Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamullu politikkikkut periusissiaq ukiuni marlunni utaqqineqareerluni pingasunngormat saqqummiunneqarpoq. Nunarput nunarsuarmi pineqartilluta ilaassaagut. Periusissiaq taamaateqarpoq ukioq mannamiit 2033 ilanngullugu atuuttussaalluni. Periusissiaq 34-nik qupperneqarpoq, 12-nillu immikkoortoqarluni. Assersuutigalugu nunatsinnit Canadami aallartitaqalernissaq, aamma nunarsuup kangianut soorlu Kinamut, Japanimut, Korea Kujallermut, Indiamullu niuernerup ineriartortinneqarnissaa siunniunneqarluni. Nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamullu periusissiaq nutaaq aamma Issittoq pillugu periusissiatut taaneqartartoq saqqummiunneqarmat najuuppugut. Illuangaaritsi. Periusissiap piareernissaa nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip pissangatigisimavaa. Kissaatiginikuunermik amerlanerpaat katersuuffigisinnaasaannik naammassisaqarnissaq. Taamaammat ullumikkut assorsuaq tulluusimaarlunga ima suliamik angisuumik naammassisaqarnerput nuannaarutigaara. Inatsisartunimi partiit Naleraq minillugu periusissiamut isumaqataallutik ullumi pingasunngornermi atsioqataapput. Nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamullu periusissiaq Qallunaat Nunaannit ukiuni kingullerni aamma utaqqineqarpoq. Tassami taamanilu uanga oqariartuutiginikuuara ilaa, uagutsinnut periusissiassarput. Piareerit piareerumaarpugut. Massakkut piareerpugut. Nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamullu periusissiaq piffissami sivisuumi suliarineqarpoq. Periusissiassap imarisaatigut aatsaat taama sukumiitigisumik suliaasoq naalagaaffinngornissamut nunanullu allanut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Qulequttat annertoorujussuit amerlasuut tikinneqarput. Taamaammat imaaliallaannaq naammassineqarsinnaanerit aamma qulequttanik taama pingaaruteqartigisuni aamma ajornakusoorpoq. Periusissiami suliniutigineqartuni Kangerlussuarmi upalungaarsimanikkut ilinniarfik aasamut aallartittussaq tigussaasut ilaattut Vivian Motzfeldtip assersuusiaraa. Kiisalu illersornissamut isumaqatiginninniarnerit annertuut aamma ingerlappagut, soorlu isumaqatiginninniarneq siulleq aamma naammassiffeqartoq, soorlu dronit aammalu imartatsinnik annertunerusumik inuinnaat nakkutilleeqatigiissinnaanerannik periarfissat inerisarneqarnissaannut tunngasut. Ilarpassui malugineqalereersinnaapput. Eqqartugassarpassuupput angorusutarpassuullutillu. Taakkulu aamma aningaasarpassuarnik naleqarput. Periusissiaq sinnattuinnaanersoq imaluunniit piviusorsiornersoq naalakkersuisumut apeqqutigaarput. Isumaqanngilanga takorluugaannaasut kusanartut oqaatigereerikkattut aningaasarsiornikkut nunarput ineriartussappat nunanut amerlanerusunut suleqateqartariaqarpugut. Tassaniipput aamma aningaasarsiornikkut ineriartorfigisinnaasagut. Takorluukkallu piviusunngortinnissaannut anguniakkat anguneqarsinnaasut naalakkersuisup oqaatigaa. Suliassarpassuaqarpugut kisianni oqaatigereerikkattut ikittunnguugaluarluta aamma naleqqussarsinnaassuseqarluta nunarsuup sinnerani tusaaniarneqarpugut. Periusissiartaap siulia 2011-mi suliarineqarpoq, 2022-milu atorunnaarluni. Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Kattuffiata periusissiami peqataatinneqarusupput. Angusaq kusagalugu nersualaareerlugu Sulisitsisut siulittaasuat taama kissaateqarpoq. Nunatta nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamullu politikkissaanut periusissiaa 2024-miit 2033-moortoq ippassaq partiinit sisamaasunit isumaqatigiissutigineqarluni nalunaarutigineqareersoq Sulisitsisunit nuannaarutigineqarpoq. Jeg synes, det er positivt, at vi som Grønland Kalaallit Nunaanni qanoq isumaqarnerluta saqqummiunneqarmat pitsaasuusoq isumaqarpunga. Uuminngalu aamma nunanut allanut niuerneq, niuernermik politikkiummat illuanullu taamaattoqarmat tamanna erseqqissumik oqariartuutigineqarmat pitsaasuuvoq. Taakkumi marluk ataqatigiipput. Periusissiamilu anguniagaasunut siusissukkut peqataatinneqassallutik neriuuteqarput. Så håber vi jo meget på, at vi bliver involveret i Ingerlatsinissanut maanna pisussanut peqataatinneqarnissarput kissaatigaarput. Politikkikkut kissaatigineqartunik tuniniaaffinni naammassineqarsinnaanngitsumik peqannginniassagatta. Siusissorujussuakkut suliamut isertinneqarluta nunarsuarmioqatitsinnut niuernermi politikkimut qanoq ineriartortitsinissamut nukittunerusumik oqaloqatigiittoqarniassammat. Vi samarbejder med, og de markeder, som vi kender. Nunatta USA-mut attaveqarnerunissaa ilaatigut periusissiami nutaami erseqqissarneqarput. Og det her, det er jo et stærkt signal om, hvad det er, Grønland gerne vil, og hvor vi gerne vil hen, ikke? Tamannalu kissaataasoq Sulisitsisut ilaasortaanniit aallartisagaareermat isumaqatigiissutaareersunilu periarfissaalluarmat isumalluarnartoqartoq Kristian Kjeldsen isumaqarpoq. Så vi har en rigtig god infrastruktur. Attaveqaatersuutigut pitsaasuummata avammut annissuinermut nunamullu eqqussuinermut niuerutigisinnaassatsinnut tunngavissaqarluartugut isumaqarpunga. Ud og på indgående. Inuiaqatigiittut aningaasarsiornikkut. Angusaqarluarusunnermik periusissiaq imaqarnerarpaa. Tamannalu naammassineqassappat inatsisitigut aamma allannguisoqassasoq isumaqarpoq. Tamannalu takorusuppaa. Fordi hvis vi skal indfri en ambition. Angorusutarput naammassineqassappat inuiaqatigiinni ingerlariuserput aamma inatsisigut malinnaasinneqartariaqarput. Yes, hej. Issittoq pillugu periusissiaq nutaaq Naalakkersuisut nittartagaanni atuarneqarsinnaavoq. Nanortalimmi arnap 65-inik ukioqartup toqutaasimasutut politiinit misissuiffigineqarnera Nanortalimmi innuttaasut annerusumik minnerusumilluunniit attortissutigaat. Attortissutigigaat toqutaasup angerlarsimaffiata silataanni sapaatiummat unnukkut eqqaaniaasoqarnerani aaqqissuisoq oqarpoq. Nanortalimmi arnap toqutaasup angerlarsimaffiata silataani ippassaq unnukkut eqqaaniaalluni naneruutinik ikitsisoqarpoq. Eqqugasunut misiginneqataanissaq pingaartillugu naneruutinik ikitsisoqartoq tassani aaqqissuisoq oqarpoq. Ullut ingerlaneranni takusaqanngeriarama arlaannik imaattoq misiginneqataanissamut imaattortumik. Taava misigisimagama iliuuseqartariaqarlunga peqatissarsiorpunga taava Facebookikkut. Nanortalimmimi sakkortuumik pisoqarnera nunaqqataasunut misigissutsikkut sakkortuvoq. Attortissimaarrateqaavut annerusumik illoqarfeerarput mikinermik taava soorlu misigisimanarluni taarujuttoq. Illoqarfeerarput mikinermik soorlu kikkut tamatta nalunnginnatta. Naneruumik ikitseqatigiinneq iluaqutaasimassasoq Nuka Korneliussenip neriuutigaa. Soorlu immitsinnut oqilisaaqatigiinniarluta soorlu taamatut. Taakku ilaquttat oqilisaarfigalugit taavalu uagut immitsinnut oqilisaarluta. Misiginneqatiginninnerput takutsillugu. Nanortalimmi ippassaq ullaakkut pisoq sakkortummat Kommune Kujalliup aaqqissugaanik Nanortalimmi ilaqutariit illuat oqaloqatiginninnissamik pisariaqartitsisunut aamma ammatinneqarpoq. Eqqugaasut nunaqqataasullu eqqarsaatigalugit pisoq tupannaqimmat. Imaannaanngimmallu. Ilaqutariillu illuat ammatinneqarallassamaarpoq. Sapaatip akunneri naallugu taamatut tilbudeqassaagut. Uanga nammineerlunga aamma aqagu kujammukarniarsarivunga. Billetsit utaqqiinnarpakka takkunnissaanut. Taava suleqatikka Nanortalimmiittut peqatigalugit nalilersueriarluta qanoq ingerlariaqqissanersugut pilersaarutigissavagut. Sakkortuumik pisoqarsimatillugu oqaloqatiginnittartut Nanortalimmiut atorluassagaat kaammattuutigineqarpoq. Tassa neriuutigiinnarpara innuttaasut imminnut ikioqatigiillutik pissasut imminut eqqumaffigalutik ammaffigalutillu. Neriuppunga arlaat tassa atorluarsimassagaat taanna familiehusimi oqaloqatiginnittoqarsinnaasoq. Angut 27-nik ukiulik Nanortalimmi toqutsisimasutut pasineqarluni politiinit sapaatiummat tigusarineqartoq Eqqartuussisoqarfik Kujallermi ataasinngormat sassartinneqarami ulluni 28-ni tigummigallagassanngortinneqarpoq. Angut toqutsisimasutut pinngitsuunerartoq Kalaallit Nunaanni Politiit ilisimatitsipput. Nunatta imartaani alapernaarsuutit Issittumi Sakkutooqarfiup sakkutuut imarsiortut alapernaarsuutaat Lauge Koch aamma Ejnar Mikkelsen motoriminnik ajutooqqanertik pissutigalugu Nuummi umiarsualivimmiiginnartariaqarput. Issittumi Sakkutooqarfik umiarsuarnik alapernaarsuutinik ima ittunik pingasunik peqarpoq. Aajuku marluk motoriminnik ajutooqqallutik umiarsualivimmi talinngaannartut. Det er sådan, Motori nungullarsimavoq, taamatut ajoquserneq siornatigut takusimanngilarput. Motorimmi taliusaa kaanngarpoq, motorimik ajutoorneq ilungersunartuuvoq. Qanoq ililluni motori ajortissimanersoq paasiniarlugu ilungersuutigaarput. Savalimmiuni sakkutuut umiarsuaat Hvidbjørnen maanna umiarsuut alapernaarsuutit ajutooqqaneranni taartaajartorluni tikissimalereerpoq. Det gør jeg, fordi at vi har Taamaaliorpugut pissutigalugu Savalimmiuni suliassat Kalaallit Nunaannisuulli inngimmata, soorlu sikunik aserorterinerit, ujaasinerit, annaassiniarnerit, pinngortitamilu suliassat. Umiarsuit alapernaarsuutit ukiuunerani suliassakinnerusaraluarlutik alapernaarsuutit marluk umiarsualivimmiiginnarnerat sinerissami najuussinnaanerannut periarfissat annikillisippai. Og om sommeren har vi mange krydstogtskibe, vi har mange fiskere ude, vi har mange fangere ude. Aasaanerani takornariartaassuarnik umiarsuarpassuaqartarpoq. Aalisartorpassuit piniartorpassuillu angalasarput. Maanna ajornartorsiornitsinni nunatsinni umiarsuaateqarpallaanngikkaluarluta isumaqarpunga piffissami matumani ajutooqqanerput piffissaalluartoq. Umiarsuit alapernaarsuutit ima ittut Issittup imartaani nunatta Savalimmiullu eqqaanni naalagaaffeqatigiinnerup kisimi oqartussaaneranik takutitsinissaq alapernaarsuinissarlu siunertarai. Savalimmiullu alapernaarsuutaata Hvidbjørnip nunatsinniinnerani Savalimmiuni suli nakkutilliisoqarpoq. Og så hvis der sker noget på Færøerne, kan Savalimmiuni arlaatigut pisoqassagaluarpat soorunami pisussaavugut. Alapernaarsuummik timmisartuuteqarpugut, kiisalu Danmarkimi umiarsuaateqarpugut, pisariaqartitsisoqassappat sillimasussanik. Umiarsuit alapernaarsuutit marluk ajutooqqagaluartut Issittumi Sakkutooqarfimmi pisortaq ernumaqqusinngilaq. Ja, men lige nu synes jeg ikke, at det er det store problem. Jeg synes, vi Maanna isumaqanngilanga ajornartorsiuterujussuusoq, isumaqarpungami isumagilluarlutigu. Suliassatta naammassiniarnerani innuttaasut toqqissisimassapput, suliassaq naammassissaqqaarparput. Sakkutuut alapernaarsuutaasa motoriisa kingoraartissaat qaqugu tikissanersut Issittumi Sakkutooqarfiup nalugallarpaat. Kommune Kujallermi siumut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimi qinikkat marluk Simon Simonsen aamma Karen Maria Kyed Frederiksen Siumumiit anillutik attaviitsunngorput. Nuna tamakkerlugu Siumumi siunnerfeqaqatigiilluni ataatsimoorfeqarunnaarsimasoq taakku Siumumi ilaasortaajunnaarnerminni tunngavilersuutigisaasa ilagaat. Aalajangerniarnertik oqitsuinnaasimanngitsoq Simon Simonsen aamma Karen Maria Kyed Frederiksen oqarput. Piumassuseqarlunga suliuartuuvunga, angusaqarusuttuullungalu maani Kommune Kujallermi aamma sulininni. Taamaammat aalajangertariaqarsimavunga taamatut anniaatigigaluarlugu soorunami. Uannut aamma aalajangernera oqitsuunngilaq. Qinikkat sulineq. Kommune Kujallermi qinikkatut ataatsimoorfeqannginneq Siumumit anisut piffissami sivitsulersumi ersarissakkaluttuinnarnerarpaat. Siunnerfeqaqatigiilluni anguniagaqarusullutik Siumup qullersaqarfiani tikeraarneqarnissartik kissaatigisarsimagaluarpaat. Tamannalu piviusunngorneq ajormat Siumumi ilaasortaajunnaarnerminni pissutaanerpaat ilagigaat Simon Simonsen oqarpoq. Siornatigut Siumup ataatsimoorfiulluni, siunnerfeqarluni, aamma naalakkersuisuni sulinerminni siunniussatik pimoorullugit aammalu suleqatigiillutik attaveqarluarlutillu aamma sinerissami ingerlatsisarnerit taakku soorunami maqaanarput. Taama isikkeqartillugu. Aalisarnermut inatsisissaq piffissami kingullermi politikkikkut oqaluuserineqartorujussuusoq Simon Simonsenip ilanngullugu aamma assersuutigaa. Piffissami kingullermi aamma uanga isertitsillunga oqaatigisaqattaarpara aalisarnermut inatsisissap uumap maannakkut siunnersuutigineqartup taama isikkeqartillugu akuerineqarnissaa uanga peqataaffigisinnaanagu. Pilersinneqassapput taanna inatsisissaq piviusunngortinneqarluni taava Kujataani suliffissuarnik eqqivisissaassasoq pinngitsoornani. Siunissaq isigalugu Siumup anguniagassanik soorlu meeqqat atugaasa pitsanngorsarnissaanik, peqqinnissaqarfiup allallu pitsanngorsaavigineqarnissaanik ataatsimoorussamik Siumumi siunnerfinnik amigaateqartutut misigisimanini Karen Marie Kyed Frederiksenip piffissami sivisuumi aamma eqqarsaatigisarsimanerarpaa. Uanga isumanni ila Siumut politikkerigaluarami una ataatsimoorluta suleqatigiilluta, manna nunarput siunissaa ajunnginnermik ila takorloorpara taamatut sullissagipput nunarput ingerlalluarnissaa. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortassanik 2021-mi qinersisoqarmat qinikkat 15-iusut akornanni Siumut arfinilinnik ilaasortaatitaqaleraluarpoq. Tamatuma kingorna Margrethe Thorup Andersen aamma Siumumiit tapersersorneqanngitsutut misigisimagami Demokraatit tunuliaqutaralugu ilaasortanngorpoq. Piffissap ingerlanerani Kim Ezekiassen Atassummiit Siumumut nuuppoq. Maanna Siumut sisamanik ilaasortaatitaqalerpoq. Simon Simonsenip Karen Marie Kyed Frederiksenillu partiit allat aamma mattutinnginnerarpaat. Suut siunertai aamma tusaarusukkakka soorunalimi oqaluullugit qanimut, aamma, ja, ammaffigivakka, aap. Piffissap aggersutaani takutissagaa uanga isumaqarpunga ammaffigisariaqartoq aamma. Kommune Kujallermi maanna Inuit Ataqatigiit arfineq-pingasunik Siumut sisamanik attaviitsut marluk Demokraatillu ataatsimik kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqalerput. Raajat ima ittut 5 kilokkaartut Ilulissani Facebookimi allagarsiivimmi tuniniarneqartut arajutsisimassagunanngilatit. Raajalli Royal Greenlandip eqqaavimmut igitarisimasai tuniniarneqartut paasinarsivoq. Uku raajat poorta ataatsit 5 kilokkaartut Ilulissat Facebookikkut allagarsiivianni ippassaq ussataangaatsiarput. Illoqarfimmi ajornakusuulaarami raajat pisiniarfimmi. Taava tuniniaasut takullugit iluatigalugit pisigatta. Adolfine Jonathansenip nalliuttorsiornissaminnut atugassaminnik Ilulissat allagarsiivianni raajanik poortanik marlunnik pisivoq. Pisiamilu suminngaanneersimanissai takorloorsimanngilaa. Aallaqqaammut eqqarsaatiginngilara, pisiumagama kisianni kingorna kommentarertarpassuit pisiumasorpassuit eqqarsarlunga assaa ikkaak taama pisiumasut tamarmik pisisimassappata ikittorpassuit peqarsimassapput taakku. Royal Greenlandip suliffeqarfissuata eqqaani eqqaavi containeri raajanik igitanik ulikkaarsimavoq. Tassa Ilulissani raajat 800 kilo missaanniittut eqqaavissuarmi iginneqarnikut imaat arlaat siusimavai eqqaavissuarminngaanniit taavalu Facebookikkut tuniniarlugit. Adolfine Jonathansen paasitinneqarpoq pisiani eqqaavimmeersuusut. Royalip containeri taanna eqqaavittut atortaraat taavalu eqqaaviup ilua taanna iluasaarani tutulluni. Taavalu oqarfigitillunga taakkua tigooraasut puut taakkua raajat salilluarsimassagaat qaavi tigooqqaramik tutussimassammata. Raajat iginneqartut peqqissutsimut akornutaasinnaanersut misissorneqanngillat. Pisoqaligaangamik, qaangiuttooraangamik iginneqartarput. Uagut nalilersinnaatitaanngilarput raajat ulorianaateqarnersut nerillugit. Kisianni soorunalimi sukannersunik maleruagassaqarpugut Royal Greenlandip iluani. Taakkulu kvalitetip tungaatigut maleruagassagut tassunga naapertuutinngillat ukua raajat. Royal Greenlandimiillu kukkunertik nassuerutigaat. Kukkuneruvoq. Kukkuneruvoq ammaannartumut iginneqarsimasut. Aamma maleruagassaqarpugut eqqaavissuarmi paarnaaqqasumut iginneqartarnissaat. Taanna soorunalimi suliffeqarfitta iluani eqqartorsimavarput, aamma eqqartorsimavarput siunissami taamatut kukkusoqannginnissaa anguniarlugu qanoq iliuuseqarsinnaanerluta. Adolfine Jonathansen raajasereeramik pisiani erngerlutik nerisimavaat. Nammineq mamassusai ippinnartoqartinngikkaluarlugit ilaqutaasa mamai ippigisimavaat. Qujanartumillu nerereernerminni ippinnartorsinngillat. Nerereeratsigit aqaguani iterama imaallunga raajatornikuugaluarlunga ajunngilanga, arlaatigut malunnartoqanngilaq. Kisianni tassa igippakka. Royal Greenlandip raajat igitatik tigoorarneqarsimasut Tuniniarneqartut nerineqannginnissaat tuniniarneqannginnissaallu kaammattuutigaat. Sisimiuni nutaamik iliveqarfeqalerpoq, taannalu sapaatiummat atoqqaartinneqarluni. Maannamut iliveqarfiusartoq suli atorunnavinngikkaluartoq iliveqarfik nutaaq atulersinneqarpoq. Iliveqarfik nutaaq Sisimiut illoqarfiata avannaatungaaniippoq, mittarfiup tungaanut aqqusineq ingerlavigalugu tikinneqarsinnaalluni, ippassaanilu sapaatiummat tassunga ilisisoqannginnerani atoqqaartinneqarpoq. Ulloq immikkuullarippoq, aatsaat aamma uagut palaseqatitaarinikuusarlugu Louis Sigurdsen. Marluulluta misigivarput taamatut iliveqarfissamik atoqqaartitsineq. Iliveqarfik nutaaq siullermeerluni ilisiffigineqartinnagu atuutilernera malunnartinniarlugu tussiaqatigiittoqaqqaarpoq, atulerneralu nalunaarutigineqarluni. Tagaqartillugu taasarpaat taamatut tagaqarteqqaarlugu, taava aatsaat kinguninngua nalunaarutigineqarluni kingornatigut iliveqarfik taanna atorneqartussanngortoq. Maannamut iliveqarfiusoq inissaarulluinnalerpoq, sulilu inissaqarsinnaagaluarluni nunataa iliveqarfigissallugu naleqqukkunnaarsimavoq. Iliveqarfitta nutaanngitsup marraavallaarnera sisusarneralu pissutigalugu allatut ajornartumik akueriinnartariaqarsimavarput aamma qujanaqaaq atoqqaartinnera. Maanga iliveqarfimmut suli ilisisoqartarallassasoq palasip oqaatigaa, taakkuussappulli inissaminnik inniminneereersimasut, inniminniisarnerli atorunnaareersimavoq. 2015 ukiortaaq aallarnerfigalugu inniminniisarneq uninnikuuvoq. Toqusoqaraangat soorunami allattukka malillugit, inniminniisut malillugit, ilisinerit tappikunga ingerlattassavagut. Sisimiut oqaluffianiit iliveqarfittaamut ungasissusia aqqusinikkoorlugu 3,5 kilometerit sinnerlugit isorartussuseqarmat bussit biilillu atorlugit atoqqaartitsiartortoqarpoq. Iliveqarfiup tungaanut bussinik assartuineq isumagisussaagaatut aalajangerneqarnikuusimavoq. Taamaattumik kommuniminngaanniit bussinik innuttaasut assartorneqartassapput. Neriuppunga taanna ataavartumik ingerlaannassasoq. Aamma ila artorsartunullu aammalu biileqanngitsunut iluaqutaassammat. Maanga ilisiartortoqaraangat biili illerfimmik useqartartoq malillugu pisuinnartoqartaraluarpoq. Iliveqarfittaamili ilisisoqassatillugu pisuinnartoqartassagunanngilaq. Aqqusineq mittarfiup tungaanut utimullu angallaffiusartoq ataasiinnaammat iliveqarfiliaassisoqarneranilu periusissaq ataatsimiititaliami eqqartorneqassasoq siulittaasoq oqarpoq. Aqqusinermik atuisinnaanerput mattunneqassanngippat piffissami tassani nalinginnaasumik sukkassuseqarluni eqqarsaatigivarput. Taamaattumik allaffeqarfeqatigalugu politikkikkullu taanna eqqartoqqinneqassaaq, kisianni qularutiginngilara tamatsinnut ajunnginnermik aaqqiissummik ujartuissasugut, pissutigalugu aqqusineq taanna ataasiinnaavoq, allamik aqqutissaqanngilagut. Ilagiit sinniisaanni siulittaasup ilimagaa iliveqarfiup inissisimaffia sungiunneqarumaartoq. Tusartakkat malillugit ilaasa iluarivallaannginnamikku ungasigalugu. Kisianni isumaliorpunga qanigilerumaarpaa illoqarfik taama ineriartortigisoq. Kinaluunniit Kalaallit Nunaanni najugaqartoq attuumassuteqartorluunniit Kalaallit Nunaanni iliveqarfinni ilineqarsinnaavoq. Pilersaarutip saqqummiunneqarneraniit ukiut 20-nngulertullu sumiiffissaa pingasoriarlugu allanngortinneqareersoq eqqumiitsulianik saqqummersitsivissap angissusissaa aamma millivoq. Aningaasalli sanaartornissamut pisariaqartinneqartut affaat pissarsiarineqarsimalerput. Katersugaasivissaq maani toqqaveqassaaq, siunissamilu tamaani kalaallit eqqumiitsuliaannik, inuit eqqumiitsuliaannik nunanillu avannarlerneersut eqqumiitsuliaannik ilaatigut saqqummersitsisoqartalissaaq. Eqqumiitsulianik katersugaasivissap 4000 kvadratmeteriunissaa siunniunneqarnikuugaluarpoq. Akikinneruniassammalli 3000 kvadratmeteriussasoq aalajangiunneqarpoq. Taamaalilluni 265 million koruuninik akeqartussaajunnaarluni 200 million koruuninik akeqarnissaa naatsorsuutigineqalerpoq. Suliniummut 100 million koruunit maannamut katersorneqareersimalerput, sinneruttullu ukioq manna katersorsinnaassallugit siulersuisut naatsorsuutigaat. Naatsorsuutigaarput ukioq manna aningaasat 200 million naammassissagutsigit taava 25 tassaassaaq piareersarfik. Taavalu tassa 25 naalernerata 26 aallartinnerata sanaartorneq aallartissoq immaqa naatsorsuutigissavarput ukiut marluk immaqa pingasut. Nunatsinni eqqumiitsulianik katersugaasivittaarnissamut ataatsimiititaliamik 2004-mi pilersitsisoqarpoq. Bjarke Ingelsip titartaasarfia, Nuummi titartaasarfiup TNT-p siunnersuisarfiullu Rambøllip saqqummersitsivissap tungaanut aqqutissap titartarneqarnera siulersuisunut tallimanngormat siuliani saqqummiuppaat. Tamakkuupput nutaarsiassat takutikkusutagut, nutaarsiassaatigut allat Qanoruumilu aallakaatissimasagut nittartakkatsinni knr.gl-imi aaneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.